Upoznao sam te kad smo djeca bili. I od prvog dana kliknuli smo kao da se do tada već znamo godinama. S tobom je nekako se uvijek lagano teklo. Kroz smijeh, rijetko kroz suze, zajebancija. Sve s tobom bila velika zajebancija. Uvijek ti je bilo važno da se ljudi oko tebe smiju. To ti je valjda bila životna misija, nasmijavati druge. I to si radio najbolje. Odrasli smo skupa. To neko dječje doba smo zbilja odrasli jedno uz drugo. Po ljeti kupanje, po zimi komp. Sjećam se da smo tada igrali sam pikod. Čak smo jednu novu godinu dočekali uz igrice. Skupa ja, ti i moj brat. Mogu ti reći da mi je to bio jedan od najdražih dočeka nove godine. Bio je to fantastičan dječji džir u kojem smo bili. Uistinu lijepo djetinjstvo. Međutim, kako svemu dođe kraj, tako dođe kraj i djetinjstvu. Dobra stvar je u tome što ni ja ni ti nikad uistinu nismo odrasli. Uvijek smo ostali oni dječaci. Jedina stvar koja se promijenila je ta da su nam igračke postale veće i skuplje. Puste sate koje smo na biciklima kao djeca znali provoditi u parku našeg mjesta, pogotovo u vrijeme ljetnih ferija, zamijenili su sati i kilometri na motorima. Točno se sjećam trenutka kad si svog prvog čopera, Hondu, prvi put dovezao do mene. Ja sam u slično vrijeme kupio svog bandita. Jebote, odjednom imamo motore. U glavama nam je tada bilo samo to da možemo kud hoćemo i kad hoćemo. A tako je bilo. Ubrzo se i Crni počeo voziti s nama. Jebote, bili smo dream team. Uvijek nas trojica negdje. Gdje? Uopće nije bilo važno. Važno je da se vozimo. I to je ono što nas je najviše zbližilo. Upravo ti motori koje smo toliko voljeli i svi dugi kilometri koje smo znali voziti satima. Naravno, sve to uz na početku spomenut smijeh. Smijeh koji je naglo prekinut 2.7.2021. Otišao si na neko bolje mjesto. Sad sam se već pomirio s tim. Znam da sada odozgo paziš na nas i kad god se mi vozimo, voziš se uz nas. Odmah si tu uz bok i pićiš na svom čoperu. Meni tješi činjenica da si do zadnjeg trenutka svog života radio ono što si uistinu volio najviše. A to je bila cesta, čoper i naravno osmijeh od uha do uha. Jedina stvar koju sam ti ostao dužan, i jako mi je žao zbog toga, je video od Đira do Splita kada smo išli do mog brata. Kada smo se 7 dana vozili motorima, tu i tamo bi se bacili u more da se rashladimo. Video kojeg si uvijek s nestrpljenjem očekivao, za kojeg si smislio i timeline, i muziku, i scene, ma sve si to imao u glavi. I svaki put kad bi napravio neki drugi video ti bi pitao za taj Split. Pa fićo moj, evo ga. Đir do Splita samo za tebe. Baš onako kako si ga izmišljao. Znam da sjediš sad kraj mene i gledaš ga. Nadam se da ti se sviđa. Falit ćeš, fićo. Puno ćeš faliti. Put a candle in the window, 'cause I'm feeling comfortable, 'cause I'm gone, I've been come home to you. Long as I see the light, pack my bag and let's get moving, 'cause I'm bound and free. Ooh, when I'm gone, you don't have to worry, you know. Long as I see the light.
skupi svoju kosu u šaku, veži oko u svilenu traku. U času kad ti zadrhti ruka, veži maramu oko struka. Ali ne, nemoj mene vezati. Pusti me na debelo more, da uz vjetar ja zaplovim. Kiša nek mi crta bore, tad ću još više da te volim. Ali ne, nemoj mene vezati. Vjetar se vezat ne može, nikada mora presuše. Vjetar se vezat ne može, tu samo ljubav pomaže. Vjetar se vezat ne može, nikada mora presuše. Vjetar se vezat ne može, tu samo ljubav pomaže. Probudi me tiho i bez glasa, veži noge oko moga pasa. Stisni me kad kiša pljusne, veži svoj dah za moje usne. Ali ne, nemoj mene vezati. Isprati me na prašnjavu cestu i pusti me da zapjevam. Moje srce ne zna kucat na jednom mjestu, ja ništa tu ne mogu, ja samo to znam. Ali ne, nemoj mene vezati. Vjetar se vezat ne može, nikada mora presuše. Vjetar se vezat ne može, tu samo ljubav pomaže. Vjetar se vezat ne može, nikada mora presuše. Vjetar se vezat ne može, tu samo ljubav pomaže.